Mahamaya Sing Teron arong amekar Kensing Singnar atum hembang isi aphusar Chibi Singnar lapen aphisar Kave Ronghangpi atum aphan sar anthok chipiponsi borkan menu mechan kachohangpon. Kedamtang Arkoi niphai 22 arni Dokmoka keparlo Sing Teron arong amekar Kensing Singnar atum aphusar phisar sar anthok padopon. Bangso ahut alanglitum hembang isi pen anparta adon arap jirpo jirpi ame alin atum pen danglok rong isi atum an tame chetongdunsi phusar phisar ahirjume chohangdun rinti. Lapen sar anthok kebipon nangkok alamthe kurusar pen kethanpon atengke Karbi atum aphurkimo along ahut isi osomar amunpi atum alokhai anipi aphan kachelang thekthe ajok kaprek adim kedamjui pen borkan menu mechan avedetlo. Puthot asopo akebisi sambi pu abang chingthumdun pen sar anthok pisi puthot borkan menu mechan kedo thulo. Lasi lason pakthaksi alanglitum hembang isi atum setame kaiketa borkan menu mechan kedoverji aphansi aphusar Chibi Singnar lapen aphisar Kave Ronghangpi atum aphan sar anthok klemponsi borkan menu mechan chohangpon. 2023 arni, Bomkuru arni, lasi pini neli phusar phisar kechingduk, neli phusar phisar kechingduk pen nanglitum nangkehumri thek pusi kechengsi nanglitum aphansi kardom pipo, kardom. Lalo pini neli phusar phisar kechingduk ke hako pen ta itum ta porom do, puthi do, jutang do. Lasi laso jutang pensi atengsi pini neli ritlo pharla along penang kan ne tiki kejut, kanghoi kejut, keklem kedam asek kejut adak si pini neli phusar phisar aphan chingduklo. Ran bak pu-iklo lasi ne la ilitum pini penap asap kali lake. Athema pirthe kangduk longle kangduk ahut pen sitame bang hala keplang kephi ahut porom puthi kebiji pusi bang api chelangselet, apo chelangselet, kecho kepipe, kejun kepipe, laso aron pensi ritlo pharla dodo nangkok. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.